Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo kalian bahas ko? Iko ni ya, kami kini ka bagi-bagi takjil lah sore rencana e. Tapi lokasi alun tahu lai, alun jaleh, alun pasti lai. Jadi, Mak, kumpul beko? Kumpul di simpang bae lah ni, biar dakek samo-samo kan. Eh, baa duduak kalian ko, ko? Baa duduak kami? Perempuan Minang tu duduak e basimpuah, ndak kayak kalian ko doh. Duduak basimpuah, kayak ma tu ni? Duduak basimpuah tu duduak yang sesuai samo adat Minang. Contohnya? Adat Minang tu ado namonyo sumbang 12, salah satunyo sumbang duduak. Duduak perempuan Minang tu basimpuah kayak giko ha. Cubolah. Oh, apo tu? Oke, kok disilangan kaki ni? Iyo. Oh, gitu. Kok nggak mangangkang banget ini loh? Yang ko. Oh, gitu, ini disilangan mana? Nah, untuk ke depannya perempuan Minang duduaknyo basimpuah untuk menjaga adat istiadat. Oh, gitu. Ini kami baru tahu nih. Biaso dah mangangkang. Eh, baa lah ko, ndak ado Minang-Minang e sakali pun doh, dari tadi kalah-kalah je. Eh, iya. Iyo, Dia. Lagi manga yo ko? Lagi main game, Dia. Baa kok di siko nah yo tagak, urang kan yo lalu-lalu gai siko. Yo mancari sinyal, Dia, payah na sinyal dari tadi. Yo, dari tadi alah dapek na sinyal nan rancak, kalah-kalah je main dek Dia. Awak sabagai padusi Minang ko, ndak elok tagak di pintu doh, ya. Jangankan padusi, laki-laki jo salah tagak di pintu. Kok ndak, duduak awak dulu nah, ya. Nanti, Dia. Jadi ya, yang ya karajo tadi tu sumbang caliak dek urang. Padusi di Minang ndak elok tagak di pintu doh, apolagi yang kayak ya karajoan tadi tu, apolagi sambia main HP lo. Iyo, Dia, ya lah tahu lo doh. Kasih yo, Dia, sarannyo. Iyo, ya, samo-samo. Tahu ndak kalian, si Dila tu pacaran samo si Jody? Jody yang ma tu? Jody yang tu mo, yang di Sungai Rambai. Apo aja Sungai Rambai aja tu? Iyo, yang itu. Iyo kan? Apo iyo? Eh, kama kalian tu? Tapi lah kalian dulu. Yang kalian karajoan tu salah tu. Di Minang tu sumbang namonyo tu, di adek wak. Sumbang apo? Sumbang tu adalah, kalau padusi Minang ko ado namonyo aturan bajalan, yang kalian lakukan ko salah ko. Jadi, sumbang bajalan tu, padusi ko ndak buliah jalan baririangan doh, sampai mamanuahan jalan, jadi susah urang berkendara jadi e. Jadi risih urang mancaliak kalau kalian bajalan baririangan batigo tadi. Kalau ndak, baririangan jalan surang di balakang, untuak ka muko e, jan jalan kayak gitu lai ndak. Oh, gitu, gitu. Makasih ya. Makasih ya. Makasih ya. Itulah tigo contoh sumbang 12 dari kami. Kito, sabagai padusi Minang, hendaknyo dianjurkan untuak mangarajoan sumbang 12, guno untuak manjago martabat padusi dan istiadat di Minang. Kami dari SMA Negeri 6 Pariaman mengucapkan Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Cukup sakian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.